Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka pa 23 December mu chaka ichi cha 2023. Tikhalire limodzi kuti timve kuti Mulungu atiyankhula motani siku la lero. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Malaki. Malaki mutu 3 kuyamba ndime ya 1 kuzalekeza 4, kuzayambanso ndime ya 23 kuzalekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fortunate Simon kuchokera ku St. Joseph Outstation, Namwera Parish mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino ni monga adalembera Luka woyera, Luka mutu 1 kuyamba ndime ya 57 kuzalekeza ndime ya 66. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Malaki. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndizatuma wamthenga wanga kuti akandikonzere njira. Kenaka mwadzidzidzi, chauta amene mukumfunafuna adzafika ku nyumba yake. Wamthenga wa pangano amene mukumuyembekeza suyo akubwera? Kodi ndani adzatha kupirira pa tsiku la kubwera kwake? Kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzakhala ngati moto wa mmisiri wa pa ng'anjo, ndiponso ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati mmisiri wa pa ng'anjo woyeretsa siliva, ndipo adzayeretsa Alevi monga amayeretsera golide ndi siliva, mpaka kuti azidzapereka nsembe zoyenera kwa chauta. Choncho nsembe za Yuda ndi za Yerusalemu zidzakondweretsa chauta, monga zidalili masiku amakedzana. Koma lisadafike tsiku lalikulu lopsalo la chauta, ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Iyeyo adzayanjanitsa atate ndi ana awo, ana ndi atate awo, kuopa kuti ndingadzabwere kudzatemberera dziko lanu kuti liwonongeke. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye amuchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu mwanayo atabadwa, adadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la abambo ake Zakariya. Koma mayi wake adakana, adati iya koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthuwo adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adalankhula ndi bambo wake ndi manja, namufunsa kuti, mukufuna kuti timutche dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalemba kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewa adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kulankhula, nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda kudera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo ndi kumazifunsa kuti kodi mwana ameneyo azakhala munthu wotani,
pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye ali naye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kodi mwana ameneyu azakhala munthu otani, pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye ali naye. Lero tikusinkhasinkha abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye za kubadwa kwa Yohane M'batizi, mmene zinalichitikira makamaka pamene nthawi inakwana yoti Elizabeti achire. Tikuona kuti zochitika zokha zimene zinazungulira pakubadwa kwa Yohane M'batizi kunali kuzunguliridwa kuti Mulungu anali akugwira ntchito yake ndithu. Sinoti Mulungu anali oti palibepo. Chifukwa zikanakhala kuti Mulungu palibepo, zimene tikuzimva siku la lero mwina bwezi zitatchulidwa mwa mtundu wina. Kubadwa kwa Yohane inali ntchito ndithudi ya Mulungu, monga zinachitikiranso kubadwa kwa Ambuye Yesu. Chifukwa zochitika zozunguliridwa pakubadwa kwa awiriwa kunali kofanana, makamaka kuyenderedwa ndi mngelo Gabrieli kubweretsa uthenga wabwino ochokera kwa Mulungu. Tikuona kuti onsewa Zakariya anapezedwa ndi mngelo Gabrieli kuwuzidwa kuti mkazi wake azayima ndipo azabala mwana. Kenakanso amayi Mariya nawonso anapezedwa ndi mngelo Gabrieli mwa uthenga onse ochokera kwa Mulungu kuti ana azabadwa. Tikuona kuti Mulungu mu plani yake anazikonza izizo kuti Yohane akhale wakonzekeresa anthu zakubwera kwa mpulumutsi. Ndipo zimenezi zinachitika poyamba pamene anapita mu chipululu ndi kukafuwula ndithu mu chipululu muchi kuti konzani msewu woti Ambuye Yesu azeremo, lapani ndi kutembenuka mtima. Izi zinali zoti zokonzedwa kale ndi Mulungu mwini wake. Chinanso chimene kuti Ambuye Yesu atabadwa, amene anabatiza mu mtsinje wa Yorodani analinso Yohane yemweyi. Soza kuti zonse zimachitika mu plani yake ya Mulungu. Tikuona apa nkhani ya zina ikukhala yotekeseka mu uthenga wathu wabwino. Ena akuti iyayi akhale wakuti, wina akuti iyayi akhale wakuti. Tiganza mayina amene tili nawo, ndiona kuti sinoti ni mistake. Zimakhala zomvetsa chisoni mwina kuwasenzesa ana mayina osakhala bwino, amene mwina munu yake Mulungu akayang'ana kuti mwana wanga uja watchedwa zina limeneli, mapeza kuti mwana akakhala wosokonekera zochita zake zosakhala bwino. Mayina amene tili nawo ifewa ndiona kuti ena ndiona kuti ni madaliso pawo okha. Tamvaso apa kuti zitachitika izi kuti iyayi akhale wakuti, akhale Zakariya, ena iyayi paka wosayankhula Zakariya kuchita kulemba ndithu kuti ndi Yohane. Ndipo anthu ati amadabwa kuti zachitika apa zatidabwisa. Ndipo aliyense zimakhala inali mbiri. Anthu kumafunsana kuti mwana amene azakhala wotani. Mayina ena alipoona kuti zinalongopatsidwa mwana amene amakhala ndi sogolo. Mwana anthu amadziwa kuti uyu ndiona kuti ku university akapondako. Mwana uyu akhala wakhalidwe labwino. Kwa pali mayina ena oti mwana akapasidwa, mwana ungokhala chigawenga chabechabe chifukwa cha zina limene tampasa. Tiphunzire kupereka mayina atanthauzo, mayina obweretsa madaliso pa ana. Osati zina limulemere mwana, chifukwa choti zina likumulemera mwana ukhala mwana wozunguza ovutitsa mmuzi, ovutitsa mbanja, olo kumpingo kumene mwana usanduka osusa china chilichonse chimene chanedwa khala kumphakati chifukwa cha zina lake. Tiyeni tizikhala anthu onena kuti tizidziwa kuti mayinawa mwini wake Mulungu amatengaponso gawo. Tiyapase ana mayina ona kuti Mulungu mwini wakenso azisangalala nawo. Yohane azatchedwa Yohane, ndipo chifukwa chotchedwa Yohane tikuona kuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye anali naye. Tamva kuyambirira kunena kuti zitachitika Elizabeti pamene anthu anamusekaseka kuti ngosabala, tikuziwa anthu amene mwina mamizimu amene ali osabala amene amalandira chitonzo chosiyanasiyana. Kenanso kumazifunsa tinkabadwira njife, taona ndangusanduka chitonzo. Koma amene chitonzo chichathesedwa tikuona kuti ati anthu anabwera
anzake a Elizabeti ndi abale ake atamva kuti ambuye amuchitira chifundo, chifukwa ichi chinali chifundo ndithu, chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Anadalitsidwa Elizabeti ndi mwana zina yake Yohane, ndipo anzake ndi abale ake onse anabwera kuzasangalala nawo pamodzi. Ife anthu tikaona anzathu atadalitsidwa, patatenga nthawi yayitali, munthu ali m'mavuto ndi wachokamo m'mavuto, timatha kusonkhana naye munthuyu ndi kusangalala nawo limodzi chifukwa kuti Mulungu amuchitira chifundo. Tikhale anthu otha pamtendere kukhalira limodzi ndi anzathu, pamavuto kukhalira limodzi ndi anzathu. Ena mwa ife tikaona kuti mzathu amene anali m'mavuto chifukwa timakondwera ena ife, mzathu akakhala m'mavuto ndiye tikaona kuti wachokamo m'mavutomo, ambiri mwa ife timakwiya, ambiri mwa ife timasiya, timatalikana nawo munthu uja kwamba kumusala, ambiri mwa ife timatalikana nawo munthu siya kumulabada nkomwe, mwinaso kumamuneneranso, kumamusinjiriranso nkhani zina ndi zina. Kuti amene ujayo alichonjera chifukwa chakuti mapeza chifukwa, koma patamva kuti anzake ndi abale ake atamva kuti ambuye amuchitira chifundo chachikulu chotere, adabwera ndi kusangalala nawo limodzi, ndi kukondwera nawo limodzi. Tiyeni tikhale anthu ofunirana zabwino, amene nzathu wavuka m'mavuto, mwina banja lake limavuta, banja lake lavuta, mwina tamutoza kwambiri, ndiye siku lina nkupezeka kuti anthuwa banja lawo labwerera ndilolimba lija, sakhalenso anthu okwiyaso kuwasiya kwayankhulisa anthu, mana kuti azatheka bwanji iso zimene zija. Ife timafuna kuti afutwe, timafuna kuti amene akhaule amve mbebe iya, mapitiriza kunena kuti ati aone nyekwe iya. Tiyeni tikhale anthu ofunirana zabwino, nzathu akachoka m'mavuto mwake tikondwere naye limodzi. Ngati kuli kuvina, tivine nawo limodzi. Ngakhale kumpingo kumene tikaona kuti aja anali anthu osikisisa Mulungu akweza, tiyeni tisangalale nawo limodzi, tionese chikhristu chathu posangalala limodzi ndi m'bale wathu amene Mulungu amukweza, osatinso kumakwiya, apena kumamusinjiriranso, kumamupekera nkhani zina ndi zina iya. Tizizonso kuti ifeyonso nafenso tili ndi zofooka zathu zina. Mulungunso atatichosa mmene musiku lina, tizafunanso anzathu kuti atani atithandize. Tizikhala anthu odalirana, anthu othandizana, anthu ozondana, pamatenda, pamtendere tikhalire limodzi, monga mmene taonera zimene zinamuchitikira Elizabeti ndi Zakariya, kuti abale ndi alongo ena ndi ena anabwera nkukondwera nawo limodzi. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse.